Y Goeden gan Nia Morais. Roedd Nansi yn breuddwydio am goeden. Roedd hi'n gwybod ei bod hi'n breuddwydio achos, i ddechrau, roedd hi'n eistedd yn y dosbarth ac yn codi llaw i ateb cwestiwn. Ond pan agorodd hi ei cheg, daeth crawc fel aderyn allan yn lle. Dechreuodd y dosbarth biffian chwerthin ac aeth bochau Nansi'n goch. Pasiodd yr athrawes ei photel dŵr iddi, ond pan gymerodd Nansi lymaid o ddŵr, llenwodd ei cheg â swigod fel ei bod hi wedi yfed sebon. Diolch byth, dyna ddiwedd ar siarad diddiwedd Nansi, dywedodd ei hathrawes, a bloeddiodd y disgyblion eraill yn hapus. Dyna'r eiliad pan sylweddolodd hi fod popeth yn rhyfedd, a phenderfynodd ei bod hi'n breuddwydio. Dymunodd Nansi ddianc o'r freuddwyd, a'r eiliad nesaf gwelodd goeden fach yn tyfu yng nghanol y dosbarth. Yn gyntaf, roedd y goeden yn denau ac yn fyr, gydag un coesyn bregus. Ond wrth iddi ganolbwyntio ar y goeden, tyfodd y coesyn yn dal ac yn drwchus, gyda dail hyfryd gwyrdd yn crynu ar ddiwedd y canghennau. Daeth crash enfawr wrth i'r goeden lenwi'r ystafell a ffrwydro drwy'r nenfwd. Cydiodd hi yn un o'r canghennau a dechreuodd ddringo. Roedd rhisgl y goeden yn arw o dan ei dwylo wrth i Nansi basio drwy'r to. Roedd hi'n dawel ar y stryd a chwythodd y gwynt drwy'r canghennau. Cyn pen dim, wrth ddringo'n uwch, gwelodd Nansi y dref yn gorwedd yn fach fach oddi tani fel set Lego. Neidiodd hi o gangen i gangen fel gwiwer. Gwelodd hi'r cymylau uwchben yn dod yn nes. Roedd ei dwylo'n dechrau oeri. Roedd y dref yn llai na set Lego nawr, fel dref wedi gwneud i forgrug. Gwelodd hi'r caeau yn rholio i ffwrdd a'r môr yn disgleirio yn y pellter, fel petai hi'n edrych allan o ffenest awyren. Tybed a fyddai hi'n gallu gweld yr holl blaned o dop y goeden? Parhaodd Nansi i ddringo. Aeth hi'n araf bach drwy'r cymylau gwlyb ac o'r diwedd, sylwodd Nansi bod yr haul yn tywynnu drwy'r niwl. Rhaid ei bod hi bron wedi cyrraedd y top. Diolch byth, roedd ei choesau a'i breichiau'n brifo a'i hanadl yn drwm. Gyda'i phengliniau'n crynu, gwthiodd Nansi drwy'r cymylau a gwelodd yr awyr las uwchben. Gwelodd Nansi nyth adar prydferth yn eistedd fel coron ar ben y goeden. Yn y nyth esteddai brân enfawr. Disgleiriodd yr haul ar ei phlu du. Daliodd y frân yn dal ei phig yn yr awyr yn blasu'r gwynt. Gwyliodd Nansi'n dawel. O'r diwedd, trodd y frân i edrych arni. Beth wyt ti'n gwneud yr holl ffordd fyny fan hyn? crawciodd mewn llais pigog. Roedd y frân yn siarad. Yym, do'n i methu cysgu, atebodd Nansi, a'i gwynt yn ei dwrn. Teimlai ei chalon yn curo wrth ddal yn dynn ar foncyff y goeden. Pam wyt ti'n methu cysgu? gofynnodd y brân yn garedig. Dwi ddim yn siŵr. Weithiau, dwi'n gorwedd ac yn meddwl am bopeth dwl ddywedais i yn ystod y dydd, ac yna dwi'n cael hunllef, mwmialodd Nansi. Dwi'n deall. Mae rhai pobl yn meddwl mod i'n siarad gormod hefyd. A ti'n gwybod beth dwi'n ei ddweud wrthyn nhw? meddai'r brân. Beth? gofynnodd Nansi. Crawc! gwaeddodd y brân yn sydyn. Neidiodd Nansi, a chwarddodd hi a'r brân fel mwncis gwirion. Paid ti â phoeni am beth mae pawb arall yn meddwl amdanat ti. Os wyt ti'n ffrind caredig, wnei di ffeindio ffrindiau sy'n hoffi siarad gyda ti, meddai'r brân. A'r tro nesaf rwyt ti'n methu cysgu, dychmyga ddringo'r goeden yma eto. Canolbwyntio ar y teimladau a'r synau wrth i ti ddringo'n uchel yn yr awyr, a chyn pen dim fyddi di'n cysgu. Diolch, meddai Nansi, yn dylyfu gên sydyn. Nawr, mae'n bryd i ti fynd adref, meddai'r frân. Cydia yn y bluen hon, byddi di'n hedfan i lawr i dy wely mewn chwinciad. Y bore wedyn, deffrodd Nansi'n teimlo fel ei bod wedi cysgu am flwyddyn gyfan. Teimlodd rhywbeth yn ei llaw ac agorodd ei llygaid. Gorweddai pluen ddu sgleiniog yno. Beth yn y byd? sibrydodd iddi hi ei hun. Ond rhoddodd hi'r bluen ym mhoced ei chôt ac aeth i'r ysgol y bore hwnnw gyda gwên.